Welcome back to Raswan Creative YouTube channel. Asei hei meic ganv ni ta thuanc riumei khatni salam tiimei tuang e. Asei hei prau poubi khou ruina meic gaymei bam khou nuh gay kamei tuang lu akhat, Gaihriam nang ruina Guriang nei ta kalungning bak lana suanloumei tuang lu ti hei meic gaymei bam khou phungc guangloumei tuang e. Meic guayna nking ncham di khou. How ta. Paengpui dau nei la lian e hei an tau tu pam zu o gang puan ngang pam zu na lam ga mang gay hei pam zu na lam mui cho sen nganai nganai munai e hei nganai munai e hei. Prau khou gaanvsaekc kakhilou dat hym ruina taw kamei sinna bammei instrument tei hei nra twna kaw e. Mi tuang nra ti hei tabui bui rui kasiam tuang cho twmei ta meic guayna mei king chamlou khou. Pramei hei nra ti tabui bui rui kasiam tuang dai. Mei lu zupi bungc ruina kasiam dian the. Okay, mei kabung ha ni. Mei kagi ruina zugi di kasiam dian the. Zugi. Zugi. Okay. Khou khou mei ra tap ruina ngai theng ruina luai rang tap na pei kagayna khou kakhwan pat dian the. Okay, mei tap ta bammei ha. Kakhwan pat dian the. Mei hei tabui thing pat, tabui thing rui kasiam tuang. Thing tu thing chang de. Thing chang ni. Thing pang nu nu di na, thing chang ha. Pang nu nu de. Okay. Okay, hei thu tabui dai. Hei ra tang de ya. Ra tang. Nra tang hei tabui thing ni pey dai. Ngai thing. Ngai, ngai thing ni. Okay. Okay, hei thu. Mei ni pey bung the. Pey ni. Okay. Kumna hei tabui rang dai ya. Mei tei rang cham de. Lu rou din the. Mei tei kapuang chu rou din the. Okay. Hawai khang. Scenery khang din the. Hei color hei mumei de zinmei ni sanglou bam kum e, hei tabui color, tabui ruina sang tuang. Kasiam din the, kathun hawai khang. Kung the. Mhon puang kung tu rui ni set thanlou. Kung puang ni. Kung puang, kung puang zam the. Khou katang le set thanlou ganv hei. Okay. Kanei daw na naplou de the. Okay. Hawai kai kathun ta. Kalun hawai tin di na ni. Okay. Kapuan ni di chu ya, kalan lan zet zet ni ni. Okay. Hei katuang design tei ya, mei swlou ta hawai nau ta tam tei ya. Okay. La kani si. Thuanc ku the. Kummei tuang information khatni kummei tuang pupouc ruina sinsw guangmei instrument tuang information khatni lulat pari luanri ti hei taw tuang generation thau datmei tuang generation ti kummei tuang pari luanri ti thay dat gay mak khe. Kumna mi tuang video clip ruina kasiamhmei tuang main thu tabui cho twmei ganv khou ti aniu guay ni kathay cham khou khatni pupouc tuang history khatni lulat ti aniu guay ni thay cham khou twna ai ruina mi tuang video tei kadai swna kasiamh tuang e. Thay kummei tuang instrument ti piu guangmei sinsw guangmei tuang e twna ai ni Ruangmei akhat swna khatni apu apouc guay ruina mi tuang instrument ni sinsw guang e ai ni thay rou e twna aniu guay ni tan ba ti sa swan ngam khou aniu guay ni thay makna nuh makmei akhat re twna salou ni tuang the. Kumna zauclouna bammei guay khatni nkinglouna bammei thuanc ku the twna salou ni tuang the. Paengpui dau nei la lian e hei an tau tu pam zu o gang puan ngang pam zu. cho sen. Nganrei, nganrei, munrei i hei, nganrei, munrei i hei. Ui dau nai la lian i hei an tau tu pam zu gang puan. Pam zu na lam ga mang ga i hei pam zu na lam mui cho sen. Nganrei, nganrei, munrei i hei, nganrei, munrei i hei. I dau nai la lian i hei an tau tu pam zu gang puan. Pam zu na lam ga mang ga i hei pam zu na lam mui cho sen.